Okushaboko kwiro y'abanyambabazi ombyo bwegese obabire nibahaye ebitabo biri kwikarunana ahishomero lya Buhungiro Demo Primary School omuri Isingiro District. Ebitabo muri kabana bashoma butabo ubu utwikeho system umwana yaborohinga akatabo agenda akashoni akagarure okwayo bwezi ombyo bwegese oku koresiibwe nk'akagisha okwehanangiriza abashomesa okoreka kunagijura obujunanizibwa bwabo. Ekigenderwa n'okugira ngu abaana bagiremu omutima gw'okushoma twaza omu library twareba ebitabo bitemberwa omu cuucu kandi ekyo n'ekintu ky'akabi ahabw'okuba omwana wotamwegise kare kushoma kakuhika haiguru hariho okushoma guri nk'omubazi itu abashomera aga amashomo agagumire harimu obwaroya harimu obunyamahurire abakuragira kushoma bagira ngu buri kitabo kiiguru oshomemu. So kunkutunga ebitabo ebyo ngaruka nkyebera buri kitabo kimwe kindi making sure ngu ekitabo kyakubasa kuba kirimu information etari nungi aha baana ninga aha bantu nimbiha. Kurugirira hari mukuru w'ishomero lya Buhungiro Demo Primary School ogu n'omushenga gw'amaani omu kutungura eby'obwegese ahishomerere. Ekyo kuteeketa barunana kimanyisa ngu obwegese bwitu aha Buhungiro Demo baza kweyongera abaana bayuza okusoma ebitabo ebyo byongere ahabi babiri biine konka nagira nti ebitabo nibaasa kukozesebwa kubi oshange kaaba omwe yakitwara tiyakigarura kaaba omushomesa yakitwara tiyakigarura konka ebitabo byabiri ebya library kishemeye kuba nikigenda ukakishoma ukakigarura. Gasha kwa Ruth Nuwamanya.